Hello, my great and wonderful people. How una dey? Na we the Nation Voice, the voice wey dey reveal the secret things wey be say the government and the politicians dem think say dem cover. Today we get this news for our table wey talk say governors fit dethrone anybody. Na the reactions wey e be say the presidency take react to Sanusi's dethronement, na im be this one. And this news reach our table March 10th, 2020. And before we go in details for this very news, in case na the first time wey e be say you dey hear about us for this channel be this, I say you are highly welcome. Abeg do us a favor now. You see that red subscribe button, press am. And the small bell wey dey near am, press am as well, so that anytime wey we take upload new video again like this, you no go dey suffer to look for am again. It will only come to you like a message. And our prayer be say the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name. Amen. All right, make we go for the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand again say governors fit dethrone anybody. This one na presidency reactions to Sanusi's dethronement. And still on the same matter, dem come make us understand say presidency say dem don react to the dethronement of Muhammadu Sanusi II as the Emir of Kano. And again, dem come still make us understand for inside the matter again say governors say dem fit exercise their power over royal institution like this very one wey e be say e dey within their jurisdictions. And again, dem come still talk say Sanusi na person wey e be say all the governor put their hands together for on Monday for the Kano State government, wey e be say the person wey e lead them na Governor Umar Ganduje. And no be only dem don remove am, after dem don remove am finish, e also announce another person wey e be say dem take replace the seat of the former Emir of Kano, wey e be say im name na Muhammadu Sanusi II, wey e still be the former Central Bank of Nigeria. And after that moment, e come enter motor, drive quickly to Abuja. And still on the same matter, the reaction wey e come follow am on Tuesday so, wey e be say the person wey im name na Tolu Ogunlesi, wey e be the one of the media aides of the president, Major General Muhammadu Buhari, come talk say a sitting governor say e fit dethrone anybody, say dem get the power. And again, e come still further talk again say na so dem take set up the system. And again, e come still talk again say nobody wey e be say dem no fit remove for power. Say even the governors say na dem formally appoint these people wey e be say dem present them with the staff of office wey e be say e allow them to function as emir, and as well say dem also be the people wey e be say e dey fund or dey give the money wey e be say dem take dey run the office as well. And as we still go deep for inside the matter again, e come still make us understand say governors say dem get supreme power over monarchs for their own states. Say sitting governor Nyesom Wike, wey e be say e be the governor of Rivers State, say na so e still take parade some Rivers State traditional rulers some time ago, wey e be say e take address them like a kindergarten children. And again, e come still add say power wey e be say governor get over royal institutions. No be only that one, say every governor say dem get that same power over their traditional ruler, the way wey e be say dem take set up the system. Say no be today, no be this kind issue start. And to conclude the whole matter, dem come make us understand say this very thing so, say e don be like this for a long time. The special assistant to the president for news media, e come still further add again say the dethronement of a monarch when e be say e dey for the capacity of this Emir of Kano so, say no be new thing. E come still further talk again say Sanusi say e don already know this kind of thing, say e no be new thing to am, say e don dey peculiar to the northern part of this very country. All right, my people, na the news wey e be say we receive from the presidency when e be say dem take react to the way when e be say dem take remove the former Emir of Kano, when e be say im name na Malam Muhammadu Sanusi the Second. Na im be this one. And before we go leave una, make una share una opinion with us for the comment section as we always dey do. One thing wey we wan try to talk here no pass be say nothing more than this wey we dey expect from the presidency, because dem themselves, this one na their choice. Dem no want anybody when e be say e go dey oppose their own view. Na so e be. We no expect something more than this before say dem wan come to the come react to say why this kind thing will happen. So this Ganduje wey una dey hear about so, e still dey be the part and parcel of this very presidency when e be say the person when e dey lead them so na General Muhammadu Buhari. So all of them na the same bird of the same feather when e be say dem dey fly together. So we no expect something different from wetin dem dey talk so. And another thing when e be say I wan try to talk here no pass be say I no really understand before now say Emir for Kano or the northern part say e no dey like as we dey get our own king when e be say na by birth. So now I come understand properly say Emir of Kano say na appointment by the governor. Because when this news come to us, me myself, I dey surprised say how governors go fit take remove king from position, because like every other part when e be say I understand, like Edo State, like every other, like Yoruba, I believe say yes, this kingship of a thing say na by birth, na inheritance, na from lineage to lineage. So na only death I believe say e dey remove king from position. So see say this very thing happen for Kano now, we come still understand say the way when e be say e dey function for their own part, say no be by birth, say na appointment. So no wonder when e be say dem dey plant emir dey go for every state to make sure say dem get supreme power over those states, so that dem fit use those emir take operate anything when e be say dem need to do, like a pressing button. Now everything don dey clearer. So every one of us now still need to learn sense from this very issue. Say any state when e be say these people put emir, say na a position or a point of contact for them to dominate. So dem dey put those emir for there, and those people when e be say dem dey appoint as emir, na people when e be say dem go dance to their tunes. So if those people refuse to dance to their tune, dem get the power to remove them and place another person so that dem go fit bring to pass their own dream and vision concerning that region. So everything in life or wetin dey happen so na still part of lessons to us when e be the southwest and the southeast, so that we go know exactly wetin dey go on if such a thing go abi maybe dem dey impose am for our own region. So na only wetin we dey get to talk concerning this issue, na im be that one. I will leave una now, make una still share una opinion with us for the comment section as we move down to another news. And moving on again, we get this news when e talk say, "You no go fit find me." And this one na the word when e be say Abubakar Shekau, when e be the Boko Haram leader, take blast US when dem take put money when e be $7 million, say for anybody when e fit tell them the direction when dem go take arrest this very man so. All right, this one na the news when e be say e reach our table March 10th, 2020. All right, my people, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say Abubakar Shekau, wey e be the Boko Haram leader, say for im reaction, wey e be say the US Department of State take put $7 million to as a reward to anybody wey e be say e fit give dem direction wey e be say dem fit take arrest this very man. And e come still further talk say this Boko Haram leader so, say for im 24 minutes video, say e don re-emphasize him own view concerning this very US, Israel and even Nigeria. Say this very three countries so, say dem be infidel, wey e also mean the state or country for unbelievers. And also, e come still further talk say even USA so, say na im be the headquarter of corrupt people. And still on the same matter, dem come make us understand say this very video, say the person wey e share am, say na media personality wey e be say dem dey call Basin AMG, wey e be say e dey cover report on terrorism. Say na im share this very video for the leader of this Boko Haram wey e take react to the $7 million wey e be say USA place for im head. All right, my people, na only this one we go fit take for this news wey e be say e concern this very Abubakar Shekau, the terrorist leader wey dem also too dey call Boko Haram, wey e take react to the money wey e be $7 million wey USA Department of State Security put for im head as a reward to anybody wey e fit give dem direction wey e be say dem go fit take arrest am. All right, before I go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section as we always dey do, because we no want this video really make e long too much like that. And then in case una still need much information concerning this very news, so you fit leave your email for us for the comment section so that we fit send the link to you. And I beg, if you dey leave your email, make you make sure say na the correct one, because so many people dey leave their email there. When we dey try to send them the link, they will only dey tell us say the email say e no dey valid. So try to leave your correct email. All right, something wey we wan try to talk here no pass be say, I pray say make USA see this very blast wey e be say this very man take dey castigate so. And I wish not because of issue of this regulation of this YouTube, I will still try to put the video wey e be say this man publish wey e take dey use two hand dey shoot gun, say dem no go fit catch am. Na true, I see the video, and the video e really dey horrible. If you put am here, dem no go allow am. So if you still need the video, you fit still let us know. We fit still send the video to you wey e dey use the two hand dey shoot machine gun as a demonstration to who e be. So we now, we believe on one thing, say if really USA really mean this man wey e be Shekau so, e too small for USA to get, even as e dey where e dey so. I still believe say USA, dem dey see am, dem know where e dey. So because of still some rules wey e be say e still dey guide the policy of a nation, sovereignty and all that, e never still do something wey e be say e affect them. I still believe say that is why this man fit still dey fit boast like this and still remain like this. And I pray make God still touch President Donald Trump mind. So of recent now, we just receive news wey e be say the leader of Al-Shabaab say dem don still bring am down with their own drums. So this one, Shekau na small boy for all this kind terrorism, like people like Osama bin Laden, people like Al-Shabaab leader wey e be say dem don bring down about 3 days ago now, and also the Husani. This one na small boy for here. So the Shekau no get say if really USA really miss this very man, say dem wan bring am down. So our prayer be say make e dance to the time wey e be say yes, this USA really will really get e own time. So USA no be Nigeria wey e be say you still dey inside the country, say nobody fit get satellite to know where you dey. So USA don go more than that. And our prayer be say make Donald Trump no keep deaf ear to all this e threaten. And e wan come do the worst. Now e come show himself for video. Dey use the hand, dey show two heavy machine gun. Say dem no go fit catch am, dem no go fit catch am. And another day, still make a video again, say e dey call im name, Shikao, kakakakakakao. E come still carry gun, dey shoot, kakakakakakaka. Yes, people, some media publication, dey carry am. Dem come even dey laugh, dey mock Nigeria, say, "See am, this man now, e say im name na Shikao, kakakakaka." E come really carry gun come outside, dey shoot kakakakakaka, which is say na that one be the sign of im own name. So all these things na record, and I pray make God push am to where im own end go reach. And I believe na that end na im dey go so. Na to the extent dey boast against Israel and the United States of America, even say United States say na the headquarter of terrorism. All right, my people, na only wetin we will try to talk concerning this issue be this one. And I will leave una now, make una still share una opinion with us for the comment section. And we want use this moment to really thank each and every one of una wey e be say e dey with us up to this moment. No be only una dey with us, una still dey help us to share this message up and down to make sure say e reach to every of our brothers and sisters all over the world. God Almighty will continue to strengthen you in Jesus' mighty name. Amen. And again, we still dey beg una, make una still help us share this very one as una always dey do. As you do so, God Almighty will continue to uplift you for everything wey e good wey you put your hands to do in Jesus' name. Amen. We would like to hang our boat here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.